pool on selline jõud vastas. Täpselt. Ja kolmesed ei ole ka väga läinud. Skeele leidis Falli. Kui praegu, oi. Jõudemonstratsioon Bamba Falli poolt ja Stewart läks ka seal. Stewartil on see viga, et kipub üle kergelt lendu minema. Ja praegu ka läks seal appi ja kohe kõrgel lennul ja Skeele kui hästi nägi jälle Falli ära ja sealt tuli väga ilus rünnaku lahend. Reili Ross, 11 punkti on juba vahe ja... 7 punktiga planiis näitab vahetust, tema ei viitsi enam mängida. Ja saab veel ühe kulbi Falli käes. Mine koju planiis, ei saa sina siin Tallinnas hakkama. Ja näitab nüüd Rimas Kurdinaitis kombinatsiooni number 4, aga planiinist läheb nutab pingi peal natuke ja Rivers tuleb tema asemel korvpalli mängima.